Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mambawulele hi bombisa ririmi reru Niko Mambawulele ngensekele hana ewena yes sure yeve ani swi koti ku vulavula loko ni twa ku vava ne loko ni twa ku vava ani swi koti ku vulavula guys mi ta ni khomela today ne yes ekwende man kumela loko ni vavisekile ku vulavula ni swi koti guys mi ta ni khomela ne yes yeah kwala ka ngoma ani swi tenta ku yini guys man ani swi tenta ku yini vafowethu ya bela bimani ani bela ngorangora vo tala a va swi twisisi ku why ni ba tingoma leti mara vatsongo lava nga tlhariha na loko ka va nga setiwaku nchumu va swi twisisa ku why ni ba sound leyi ne ya vo tala loko mi ta va mi yingiserini Bowser u hi siyini ne that's why mi vona ni tlanga tinsimu leti tako aka moya wa Bowser tala hi ku rhula mpfula na hina hi le ndleleni a yo tlhariha kumbe swin'wana mara na hina hi ta ku landzela tlela hi ku rhula Mambawulele hi leswo vafowethu ku vulavula swa tsandza loko munhu a twa ku vava swinene but Mambawulele tlela hi ku rhula mpfhuka wa swi tiva hi se tshame holova ku se tshama ku ndleka nchumu but tlela hi ku rhula so vo tala a va swi twisisi loko namuntlha a ni vulavuli ngopfu ni kha ni ti tlangela tingoma leti yes hi leswo ne swi yo yeve kona kwala ka ngove mara namuntlha a swi tsakisangi guys vo tala ma swi tiva ku endleke yini ni nge he swi tlhokovetseli ni swi gandlisa mara vafowethu wa vona munhu la humaka kona ni un'wana na un'wana wa hleketa la a humaka kona mo special loko humelele swi swo biha ku fana leswi swi nga humelela hi ku Mhizha luya hi yena tiva mina hi mina ni tiva yena ku swa music wa famba u swindla na van'wani u nge tshami ri ndhawu yin'we mara leswi ni nga ta mi byela swona ni ta ku eka baloyi Mambawulele etlela hi ku rhula mfowethu na hina hi ta ku landzela hi leswo madala a ku na swin'wana inkomu